Hermanoy, jatarikullayña, p'isqos takirishanña. Ay, hermanay, walejtapuni rijch'arichiwanki. Ari, kunanqa qallarisunchej sumaj noticiaswan ari, sumaj willaykunawan. Imataj chay noticiari? Ay, kay 15 de marzota qallarikunqa programanchej Diosmanta uyarikuna. Uj programa Diosmanta yachakunapaj. Kusa kanqa chay programaqa. Kay programapi Tata Diospa palabranmanta yachakusunchej, takirisunchej y paymanta mañakusunchej. Ima horasta qallarikunqari? Sapa p'unchay phisqaphani horasta uyarisunchej. Kusa kanman, maypi chanta tarisaj chay programatari? Mask'ariwayku kay Facebook nejta, YouTube nejta, Instagram nejta, Diosmanta uyarikuna programa sutiyojta. Walejpuni chay uyarinaqa kashan. Uyarisajpuni. Ari hermano y hermanay, kay 15 de marzota qallarisunchej. Phisqaphani hora kashajtin amapuni pierdiychu kay programata suyariwaykupuni. Kay programanchej Diosmanta uyarikuna.